CCTV. Hatu pindon am kathong man long kita kinong shed hagi hotel and hagi restaurant ibapau. Hamokam hilapan pun orlong e kathong kajongpi. Ke admission club play bani ai ki course ki bapel kadon ka degree course ka diploma baga advanced diploma course. Kinong tay ke EMRI 108. Kibatan hapo kasyatri jaka Meghalaya EMRI Workers Union. Hakalai terik jeliu arja pun riu kilami syahman pan pentip ba ya jing IT katanat kakot kakya. Kasorkar jela pen penya yaki EMRI 108 sya uriu shiman ubadaitang unong tay contractual ka National Health Mission Meghalaya. Hakajing keran bekilat patai kubur kanong akti nyok union kakong microlina simle kalai thu baka NHM kalapan kubur hauni unong tray ubalatip kerteng muba kemen bahalang kongwer pan IT pat haka Colonel Shishupal Security Consultancy and Services kabadai ka company uriu shiman ubaju thongkam security ban thongkam yakinong tray hapo ki EMRI 108 nol kata kala keno baka jing thongkam kadai ka basuli asop-sop wada baka seng kala persya ya sarkar ban IT ya ke EMRI 108 syaki company kumla IT menshwa syaka company GVK kalau ang baka sarkar hakajaka pakan penbha yakinong tray hapo ka EMRI 108 hendai kum baka long menta kibun kijing thot akajing syakri namar pakajing pambiang syu kir kompenya jong katanat kakot kakhya klai thuru namar kajing thot jong number 108 kipat ba gibdan kami kijing ram bakarki kila ban phone ha mobile number 70551761 Ngidam ni ketika meeting bat ini Imam Al Qurba ibadai secretary health report apa yang ngemla bagi lek utang ngen hak yang ingin hak ban recruit demi hak ya ada procedure ban recruit ya official ba bagi punya ada dekat advertisement NHM yang tak dia kila lek kata ni ya dia kata bagi ban lek ya existing employee baru kan ni tak kam ni long ya dia tulis ba ban ni lek interview ni daya kita proses kita kerja kali cuma balik kasih kita nak ni kalau nggak beli wok kan mal beli ya kamu mentah pak nila bahkan dah ada ketua meeting hari kio hanaba jika ni kau orang penyat kau memang bisa mana lalu yang dulu yang berpenyat dan kita kaji di department berkan DHS ni jalan lah berpenyat di service sendiri orang lagi pada layak semat pada di kaji ini juga administration department kerja no ti ketolong bala IT yang kami kerja kami ke service how tahu priu kemudian nanti apa DHS kita men halang kongwe badai kudi dokter hapo hapo kami ka NHM department ha project manager nanti hapo NHM di kabel ko ini tolong ba saya ingin kerja ke to lele kelapa ya mami ta mempunyai dengan service bukan mentau pada yang to lele kata di onda lai mentah pada yang lalu pada kan kumno kan kesoka ha kumno kesoka ka ai authority hado kata how ni di ubadai tang contractual worker jong na NHM but ai authority ba untuk beri lagi bale ibarat gila demand kat mesin lada no ni demand juni kalau bebang induk kuat ka privatization te kan service tu jong ni kuat ka privatization bakin ai company sikit di kumno dai ini iba pada introduce ya ka Shishupal ban beri wala lada yang ni kat tu sila penjenjar la kat tu kat meeting ba RM Qurba la penjenjar ni hadu kat tu bang ni hakya ba kita ni mentah kan kom thu kam hante kalau sop ben lapo kamlong transparent nama beli ba tim tel tika habab la kat ni kejiduk penduk kam hamni hapo iki balong wat cuma ki badai sisa kadang kata katalan ha ba ai ini sebab kimyo tambah kibang yu pada kiyo na besok ha shufo chu e bar khash ala thong na Shishupal tapi berkat tapi baik bahas ya ba Shishupal no tapi baik bahas Shishupal kadai only for housekeeping kadai only for security pinawat kan Shishupal no kalau housekeeping yu bar khat tambah na minta emergency service di pagi so bahkan kam dah Shishupal jadi kalau mentah bawa lagi kata mangingi agen sana bos dah bangin no ndai ban privatize kan ke service maka di ke service kabang namun tak upat nak te kadi kejap cikin jumpa te ti kadi balong transparan kan ngini di mana dia katakan siap ai beda advertisement na bagi beri barok hai nama dia kata am dilarang betul am di barem
Ramkumar ayas kuang kenapa ani ladang ni tung taiwe arut lai bos kinwan di po hajang di sebut kam ini to isu tu ya kata te tempat to ya ketu por ha ketu por pi dengkam pi la le ya kata ba di dengkam emergency ba di nabre la le kata tang mangi kwa ba pin stop no te mana pin stop no ya katu pin stop no ya katu ba pi tu brio nang tu te nama beli ngim la kan ban accept ya kata te nama kum no da umbi brio ma wei ubade Puncak jombo kabut nak tindak DHS pomte di nak ni projek jungi upai tang sipor gani tambah udan kita ke authority yang bom tumbri mau lihat kat teman lada yang ni pipilak penjenjang hadu kat tu tapi tung tambang hak ya kita di proses lebati advertisement ti mentang undung hitung kat kabaman mapi kata ke jengli kedai ti kawan sekali kau ke meeting batu uni uram kumar baru ni baik hak lain pun tadi bulan Ogos. Ikut ini committee syatai on dalam dan lihat kita kini formalities mah bagi hak ni hak ini dokumen juga nama ki dokumen juga dokumen syari ai untuk company. Ti kesokan tempat dia tinggi hak ai dokumen juga ya ka eka background juga everything ni hak ai ya kesokan. Ti perlu bila ada kita berkat hak lain pun tadi bulan Ogos dia MD Ramkumar Mission Director Barim ikut yang meeting hak lain pun tadi. Tengah peluang ini bagi keren deh. Hang tu berong bahasa kat dalam kita long ia keren sekarang ini ki internal issue kejinggo kejing ibarat kai kami akan kita tulok jadi ibarat. Hang tu ko om mission director baik yang kalau mentah dilakukan ya tapi berdiri mandi. Just bear with us for 3 months. Ya syak ini lai benar. After that is baik lagi kedung terang para kai. Jika berlingkup kat lomba ada keras yang tak kalai benar. Jadi hak untuk menggaram kesedang pada service jadi hak benar September tarik ke besar. Tarik benar September kesedang pada NHM. Somehow nila try ban solve the problem that I ambulance di baik nila kini kedung kenapa rokat nila try ban batch lah kata apa. Di kerja MD itu pun ngakaran nanti nampak kau ketulap tu, yang ketulap jom PCI kau mantap ni asyik COVID package. Kata COVID package kebalong katnya hajar nampak driver buat kinong simpuan, but absa hajar nampak kini technician, yang ada kat pungkap price jom kini nurse, yang penting. Ti yang okay, tapi yang tu for 3 months selesai, it's okay, we will bear the government. Bagi dan ki staff ibarat apa itu aku hajar beli lahian mak syakatnya hajar ni. Kata lu berkat dalam tempat mak berkat mentaka. PA betul so kata dalam lei ini tinggi accept dia kata dia so okay fine for 3 months nilai kata. Tiga jaba Iwan ini Imam Madam Ampuri. Iwan Madam Ampuri tinggi long very kind di long semua susu ya Madam Ampuri nama ladang kat tu kat ni problems belum internally. Lalu you actually Madam Ampuri, even Madam Ampuri la solve his internal issue meeting. Tiga mentah habadan tam dai ke debet ya ita iba apa. Kesokan ini nak kalian jadi yang lada ni yo boleh jadi beliau. Tinggi mungkin kuat ke beliau undan hak dengan projek te. Ai ba kesokan kan le ini ya kan service jadi ba inundan itu jadi beliau bagi berkat yang katakan profit te jongki ne ke ba senang ban ikan mo ban service terjadi hasil mati. Kami pun juga dikatakan kesokan kan when you beliau nak dengan projek, amat ke projek jom betul LHM ni tambah long kan so kesokan kan bahaya kan ni kapang. Kata kan dia jungi dikibuan ki 80 points di bagi dan kamban syai sepang kan jili jungi dikibuan ki internal issues jungi ke ba lale ke review. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.